Chinlung Today a zohtu nu le pa, u le nau, nan zate nan kut zaṭial kan lo kai. Kan channel subscribe hrih lo kan um asile, subscribe in rak tuahsak dingin le a kiang ih khawnglawng te notification in rak hmetsak ding khalin kan lo sawm. May ni 28 a si ih tuiṭum ahcun Ayi Chibi timi dothlengnak hla ralhrang pawl in an ruk thu kan ngaitlang ding. Tuiṭum khalah a dang deuh in kan fehpi ding ih, a ngaitu nan zaten a ngaidan thiam ding khalin kan lo sawm. Hi thu hi tu laitak fang ih lar le Myanmar mipi tam sawn ih cun vualvomi a si. Hla cu awk le buainak mak lo te a bang nain a phenah thil tampi a phum awmi a um. Kan thupi ih kan luh hlanah caan remcang run la sal sehla, hi thu hi breaking news a si lo ih kan beisei ṭheu vek thuthang tharhlam zetzet a si lo ruangah ngai a phur um lo tla a si men thei. Mi tam sawn cun thuthang ngorngor lawng hi ngaitlak ah kan ruat. A ṭha tuk, thuthang hi ngaihven ding a si. Cumi tlunah thil ṭha sin cu thuthang phen ih thil ummi phorhsuaknak pawl hi ngaihven sinsin ding a si. Cun thuhla thei deuh le mithiam pawl ih simmi ngai tam a ṭha sinsin. Thuthang kan theihmi hi kan thei satliah men ih khuaruahnak in pe ciamco lem lo. Cuti kan ti tikah a thuhla ih zir in kan cemkalnak le kan eihawlnak a si ahcun thudang a si ih khalam cu kan ther tummi a si lo. Thlirnak tlang dangdang si maw, a belhbawm kan vun kau hin cuaithlai ton thei vevenak in neihter. Thil cu hliakhlai paihpaih, mi hnak ih thei le mifim ah an cang ṭheu. Culam cu duhtawk sehla, kan thuhmaihruai a sau tuk ding. 2021 ih ralhrang in thuneihnak an lak hnu, ramsung buainak ah GZ Santhar mino pawl in hlapi ih an hmanmi Ayi Chibi timi tui tetsa thisen rinum ti khal ih theihlar zetmi cu ralhrang pawl in an fir ih ralhrang thawi thisen mil in a hla thu an rem. Ralhrang pawl cun May ni 24 Myawaddy TV ah an thlah. Himi ah mipi soiselnak a tam nasa ih Facebook luahkhattu khal a si. Ayi Chibi timi cu ralhrang pawl in Setta tui ni si tu chi tin an thleng. Mi ralṭha ralkap pawl hmai nor uh si tin si maw, ralṭha zetin hmai kan nor sin ding tin phur ding ih forhfial awknak a si. Kan lehdan a famkim lo ih duhthu a sam lo asile in rak ngaithiam uhla. Ayi Chibi timi hla hi 1989 kum All Burma Student Democratic Force, ABSDF sakhan pakhat ah hlasak thiam le hlaphuah thiam Myanmar mipi hrangah cun awmmawi khawvel ih cuai ni nei dah lo ding Thu Aing Tin ih phuahmi a si. 1991 ah hlasak thiam Mui Awng in Bangkok khuapi ih record a tuah hnuah 1992 hnu lamah dothlengnak tuahtu le democracy cangvaihnak ih tel pawl in an hlapi ah an hmang vivo. 2021 ralhrang in thuneihnak a lak ih a puakkuaimi Myanmar ramsung hmun dangdang ah mipi in lungawi lonak langter in lam an zawh ciamco lai khalah hi hla hi hlapi ah hman a si. Ayi Chibi timi hla original saktu Mun Aung cun ralhrang le an lobby pawl in mipi duhzawng hla an phuah thiam lo ih mipi duh zetmi hla thawn thuanthu lem phuah cop in mipi le ralhrang bum dingin an zuam rero. Thu Aing Tin ih kutsuak fir in an duh dandan in hla thu an mer ih an thleng. Hlawknak ngah an tum, tiah a Facebook ah ralhrang pawl demnak a tarlang. 2016 khalah USDP party in propaganda thuthehdarhnak le mipi hipnak dingah a hla thu an rem ih an rak fir zo. Mipi in an soisel nasa tuk ruangah simfiangnak an rak tuah dah zo, tiah Mun Aung cun a sim. Social media ih cangvaitu le dothlengnak tuahtu pawl cun ralhrang pawl ih mipi san thuanthu ih um dothlengnak hla rori a hla thu le a san thleng danglam thluh ih propaganda thuthehdarhnak le mipi hipnak ding an hmang duh hi ralhrang sungah thanaunak le beidonnak a um. Thiamzung a nupi ngia in propaganda thuthehdarhnak le mipi hipnak thazaang khal an nei nawn lo ti langtertu a si, tiah an soisel nasa. Thiamzung a nupi ngia kan timi ah hla, zuknung, zuksuai le media lam khal a tel. Ralhrang lobby pawl cun Tui Tetsa timi hla hi ralkap hla a si. 1960 ah Zani Settui ih phuahmi a si ih hlasaktu Ko Wai Maung, Sui Tan Zin ti khal ih kawhmi amah rori in Myawaddy TV ih interview ah a sim. Nan zum lo asile amah rori nan sut thei. Hi hla hi 1989 ah Thu Aing Tin in ramhnuai ah a hla thu a thlengmi a si. Tui Tetsa tiin 1991 ah Mun Aung in a sak tiin Telegram ah an phuang darh ciamco. Hla cu aw vek ah a cang ih media pawl ih rawl thaw bik a si. A saktu Mun Aung khal media pawl in thu an sut nasa. Khatlam ah cun a phuahtu Thu Aing Tin nungdam nawn lo khal sehla a ropitnak langtertu pakhat a si. Cuvek thotho in a saktu Mun Aung khal kum ziangmawzat ṭhangthar no nawn pawl in an theih nawn lo hnuah a parsuak sal kan ti thei ding. Media pawl in a saktu Mun Aung thu an sutnak mallai vun thur sehla, 1960 hrawng ih nganmi ralkap hla a si ahcun ziang ruangah so thu a hnok? KNU hmunram a himnak hmun ABS dinpekte hrawng tlawngta pawl thawi kan um lai ah Thu Aing Tin ih nganmi hla a si. Kum ziangmawzat a rei zo. Tuih hnuah ziang ruangah so Thu Aing Tin in a ruk an ti thei? Ziang ruangah so a thawk ah kan hla a si ti nan rel lo? Kan hla a si an ti a si ahcun fiangternak tuah seh. Kum 60 ka ti zo. Kan nauhak lai ihsin cassette ti vek a um lo. Hla ngainak ding dang zianghman a um lo. Studio ti vek khal a um lo. Hla kan ngai theinak cu Myanmar a tan radio lawng in ngai ding a um. Radio in hla kan ngai ṭheu. Ralhrang pawl in ralhrang hla tampi an suah ko. Kan ngai ringring. Himi hla hi voikhat hman ka ngai dah lo. An hla a si ngaingai ahcun in hmuh seh. Ret ṭhatmi a um lai ding. Voi ziangzat radio ah an suah, ziangtik kum ah, zo pawl in aw mawi an tum ti pawl a um tengteng ding. Cuih pawl cu nemhngetnak thawn in hmuh seh, tiin a sim. Thu Aing Tin in hla a ngan lai ah ka um. ABS sakhan an tuah hmaisa biknak ah kan riak tlang. Ka dam lo ih ka kiangah meifar vangin zanvar hla a ngan. Hi hla hi dothlengnak hla a si. Mipi hrangah thazaang pek awknak dingih nganmi a si ih Thu Aing Tin khal in taksa le thinlung le thlarau in a ngan. Kei khal in dothlengnak hrangah taksa le thinlung, thlarau in ka sahmi a si. Ralhrang pawl in kan hla an timi hi hnihsuak za a si. Kan pahnih in dothlengnak hrangah hla kan nei lo tiin kan rel hnuah hi hla hi a suak. ABS tlawngta pawl khal in himi hla sak phah in ral an do. Dothlengnak ih thapek awknak, ka ṭih lo ding, ralṭha zetin kan do ding timi hla a si. Ralhrang pawl in kan hla an ti a si ahcun ziang ruangah so tuih hlan ah te an sak lo? Tu lawng ih an sak, a tak original le a lem cu an bang aw thei lo. Hi hla cu rinumnak thawn nganmi a si ih a tak hi cu a hlo thei dah lo ding, tiin hi hla a suah keh dan pawl fiang zetin a sim. Myanmar Press Photo Agency khal in fact check an tuah ih ralhrang lam ih ṭansanmi pawl khal zoh theinak ding link an ret. Himi pawl zoh tikah ralhrang lobby pawl ih ṭansan cu rin a tlak lo ti kan hmu thei. Khatlam khatlam thu khaikhawm tikah a rintlak sawn ding cu a theih theih mai. Khazat kha thil umdan sisehla, a muril lamah kan lut vivo ding. Ralhrang le anmah dinpitu lobby pawl ih thiltum cu fiang zetin a lang. Hi hla an ruk ihsin fiang zetmi cu ralhrang sungah ziangkim hi a tlusawp rop zo ti kan hmu thei. Ralhrang thinlung ṭhangphawknak ding le tuaithar awknak ding ti cu olsam tein a theih theih. Ralhrang in an phuahcop cozah ke a karthok ihsin ralhrang le a dinpitu pawl in propaganda, thuphan thehdarhnak le mipi hipnak ding a phunphun an tuah. Ralhrang battalion le unit dangdang ih ralhrang sungkua pawl cu PDF vekin lem an canter. PDF le hriamkaimi 500 hnak ih tam ralthuam ret in an pe aw, tiin mipi le dothlengnak tuahtu pawl thinlung thleng danglam tumnak le hriamkai pawl beidong dingin propaganda thuphan phuahcop an thehdarh. Hi vek hi a ṭum khatnak lawng a si lo, ṭum thum lai a si zo. An cozah thar a suak hnuah kuat a phunphun an hmang ciamco. Ralhrang pawl ih cangvaih dan. Ralhrang in hmunram an laksalmi phosuahnak lam khalah mipi thinlung tihnin thei ding khop in pholang awk dan an thiam nasa. Tlun theinak hmunram pawl ah ralhrang uknak duh sawn thei dingin thil tawlrel dan khal an thiam. Raldo thu ah an neh hlanhlan ihsin neh zo vekin an phuang ciamco. Ṭihnak nei ding le mipi tuarnak khansa, feeling nei dingin siseh, a dik lomi zuk le video, thuthang dik lo thehdarh, mipi ci-ai ding zawng ih thuhla tuah. Ralhrang thazaang le ralthuam pawl in mipi thinlung thleng danglam ih dothlengnak tuahtu pawl thlauthlak le an huat thei dan ding an tawlrel. Hivek pawl hmangin propaganda, thuphan phuahcop thehdarhnak le mipi hipnak dingah a phunphun an tuah. Cuvek hrangah kan rinsan zetzetmi an rak hmang ṭangkai lo ding ti khal a rel theih lo. Ralhrang hotu General Ye Win Oo hi ralhrang thlingthlatu, ralhrang zohthuptu, Kawl ṭawng cun Ṭemero Setphei Yi Ya Lungchung Yi Ṭephuai, Sayapha ih hotu a si. Khin Nyunt an vuakthlak lai ih a kaihhruaimi Ṭhohlan Yi, MI an ṭhiatbal hnuah cumi aiawhtu ding Ṭhohlan Yi pawlkom pakhat 2004 an dinmi cu 2020 ihsin 2026 tiang Commander in Chief a si hlanah hotu a rak ṭuan. Ṭhohlan Yi pawl cu mipi bumnak ding thuphan phuahcop an thiam ti cu zate theih a si ih, Ye Win Oo khal hi hivek lamah cun a duai lo nasa ding. Tu ih an hla cuh awkmi khal hi anmai duhdan le anmai hrangih a ṭangkai thei ding bik in a hla thu an rem. Operation 1027 lai ih ralhrang thinlung caurau le beidong, sinak sang le thuneitu pawl in an kuthnuai pawl parih an thuneihnak an hmansualmi le an kuthnuai pawl mawhphurhnak an lak lo ruangih lungawi lo, ralhrang sung pumkhat thei lomi pawl tundinsalnak dingah hi hla hmangin pumkhat awknak tuahsal an tum. Thisen rinum, mi ralṭha dungsip dah lo, tlanhlo men lo ih thih tiang hmainor dingin ṭhangphawk awknak le forh awknak ih an hman duh ruangah a si. Hi hla hin anmah sungah nasa zet cun hna a ṭuan men thei. Hi pawl hmuahhmuah hi remdaihnak thurelkhawmnak thawn a pehpar aw ih hriamkai pawl rawt cimih thluh tumnak khal a si thotho. A sihnip deuh pawl cu an nor liam ding ih a ṭang ṭenṭo thei khal voi ziangmawzat an nuai hnuah an hnawksak thei lai thotho a si ahcun cabuai an hun leh ding. Kan video hmaisa pawl ah remdaih thurelkhawmnak ih a pehparmi kan simmi pawl kha hi thu pawl thawn a zom aw thluh. Kan channel zoh le ngai ringringtu pawl hrangah cun ralhrang pawl ih hmanrua le propaganda siseh, Myanmar ramkhel kalphung le tuih an operation pawl hi kan kaithiam thluh ko ding. Hi hmuah in kan duhtawk hrih ding, a ngaitu le a zohtu nan zate parah kan lungawi.